Það ríkir eftirvænting í salnum. B5 Bingo! Ég vil tíleika þessa mynd móður minni. Hverjum dettur í hug að gera 90 mínútna mynd um gaman mynd lappandi í þoku og rigningu? Ég var að vona að þetta svona ellismellur. Ekki alltaf uppsell? Þetta ekki orðið moldríkur að þessu elskanum mín? Þú verður að fara komin mömmu þinn á elliheimili. Það bara tíma spursmál þegar hún brennir ofan af okkur húsið. Það var nýja eldhúsin að tekja út á þetta. Hvernig verður að þakka hann fyrir það? Þetta alltaf fært í fjanda sem við fara. Hvað meinar þetta einhvers? Kemur ekki ná þess að helvítis bíómynd. Já, svo þetta klippa kortið þér. Það við verðum þá bara að selja húsið þitt. Börn náttúrunum voru að vinna velunni. Golden Butterfly velunni, Benidorm. Það ertu ekki til í að fjalla með því kastljósinu? Hvað átíð þetta? Ég var aldrei hittur á það minnst eins. Þetta rosa sigur fyrir íslenska kvikmyndingar. Almáttu var fættist á Benidorm. Þú ert að klikka á að sjá fyrir okkur. Hvaða, don't worry, honey. Ég fer hvorki lönd njö strönd fyrir þið skili mér gullarbandinu. Mamma! Ég bara misti vatnið. Þegar bakarði fullt af vatni þá er ég sindi eins og fiskur. Ég held að sé eitthvað fara að slá út í fyrir mér. Svona í ljósi síðustu atburða þá finnst okkur kannski rétt að þú íhugir það að fara á svona heilsuhæli fyrir aldra. Ég verði ekki að grínast í mér. Á nú að fara að koma þér á hæli. Hvað ert þú að gera hér? Er það þangað sem þú ert að fara með mig? Á hundahótel? Alzheimer sjúklingar verða snillingar í því að blekkja sína nánustu. Þau vil ég bara útskrifa mig hérna. Sonur minn vill að ég tæki bara leigubíl sinn til hans. Svo er ég bara hugsa um það sjúkdóm. Það hljóti sér arfgengt. Er þetta ekki eitt allsherjar blöf? Í hvaða leikrit erum eiginlega að leika? Hvað geti beðið til eilíðan úr? Tíminu naumur, að þú veist að verða döður.